Terima kasih. Nyang geukheun seumayang hormat watée, seumayang hana sép syarat. Syarat antara laén teutôp aurat, menghadap kiblat, suci daripada hadas rayeuk dan hadas ubeut. Hana syarat nyan, seumayang hana pré. Peubuet lagée kiban nyang mungken tapeubuet. Hana syarat untuk tameusuci, alat ngon meusuci ié dan tanoh. Ié hana, tanoh hana. Meunyoe cuntoh geutanyoe Ahlussunnah lam peusawat, meunyoe teutangga seubeulah jeuet tayamum bak kursi. Kamoe ka hék mubeut hana meurumpok kursi lam kitab nyang na tanoh, nyang na debu. Nyan kursi pih lawét nyoe kon kana layar monitor ilikot. Na ulôn kalon teutangga geutanyoe bak layar monitor nyan lom. Kon bak kursi pih. Meunyoe bak kursi mungken na kadang nyang hana habéh jihirup lé alat penghisab nyan. Nah, tinggai habéh meunyoe bak layar sang hana kai sampôh. Jadi, seumayang ukuran jih madama aqluhu sabitan. Seulama masih normal pikeran, hana jalan untuk tatinggai seumayang. Hana menghadap kiblat, diikat geutanyoe keu timu seumayang. Mungken taisarah rukuk sujud, isarah. Hana mungken ingat ngon até. Nyoe dong baca Fatihah, nyoe rukuk subhana rabbiyal azimi wa bihamdi, nyoe ka i'tidal sami Allahu liman hamidah. Jadi, sembahyang hana sép syarat, namun sembahyang wajéb tanyoe keureujakan, geukheun sembahyang hormat watée. Artinya, tidak boleh dibiarkan waktu berlalu tanpa salat. Ka tasalat hana sép syarat, seubeuna jih hana sah. Takot-takot geutanyoe maté gohlom seumpat taseumayang nyang sempurna, gugur hana geutuntut. Teutapi meunyoe lheueh keujadian nyan geutanyoe na udeb dalam keuadaan sempurna, jeuet tahadap kiblat, na ngon tatôb aurat, na ngon tameusuci, hana takada, seudangkan watée untuk takada ka na, maté geutuntut. Jadi, seumayang hormat watée bermanfaat apabila geutanyoe meuninggal hana lom seumpat na watée untuk takada, taseumayang laén.